womenye izina ryanje ndamutse nkubonye mw'ijuru womfasha guhagarara womfata ukuboko nkabona inzira ku manywa nkabona inzira nijoro hejuru y'inzugi hari amahoro Kazungu we womenye izina ryanje ndamutse nkubonye mw'ijuru womfasha guhagarara womfata ukuboko nkabona inzira ku manywa nkabona inzira nijoro hejuru y'inzugi hari amahoro igihe kirashobora kukumanura igihe gishobora gutuma upfukama igihe kirashobora kugupfukamisha igihe gishobora kugukomeretsa umutima igihe kirashobora gushengura umutima igihe gishobora kugushira hasi igihe kirashobora igihe gishobora kugushengura umutima zose bizohinduka ibya mbere bikurweho maze abakunda umwami Yesu bateranire hamwe bose umunsi umwe zose bizohinduka ibya mbere bikurweho maze abakunda hamwe bose tuzoba turi kumwe nabo twatandukanye kera na vuba inshuti n'abavandimwe tuzobabona twishimane nabo mu bwami bw'Imana Kazungu Bernard inshuti atuganirire kuri bya bitabo by'impu Pawulo yatumagaho kwa Karupo uzanzanira ibitabo na sizitero wa kwa Karupo ngo ariko cyane uzanzanire ngo ibyimpu arabango Alexander umucuzi w'imiri ngo yangiriye inabi nyinshi ngo ariko umwami wacu azamwitura ibihwanye n'ibyo yakoze arabango nawe umwirinde ngo kuko yarwanisha amagambo yacu cyane arabango mwiburana ryanje rya mbere nta wampagarikiye ahubwo bose barampuze w'inyamara ntibakabibarweho arabango inyamara umucunguzi wanje ngo arafata arankomeza ngo kugira ngo ubutumwa bubwirizwe n'akantu kanje butagabanyije arabango no kumakiza ngo ibi byose abanyamahanga bankorera kandi ngo ndindira amahoro yiwe iteka ryose amen umwungeri wacu Filimo ni muhizi atwibutse kandi amagambo meza
dusabiye tuganirize rya jambo ngo tugire umwete wo kubana n'abantu b'amahoro. Sogokuru Matayo Sebirore na Muzehe Zakariya Ndashiburwa batwibutse y'amajoro yo gusengera mu masoko y'inzuzi. N'abagiye